Donni Sigurðsson, þjálfari Þór Káa. Ég ætla að byrja á því að óska til hamingju með búin að gera stelpurnar í öðrum flokki að tvöföldum meisturum. Það er vel gert. Já, þakka fyrir. Ég er mjög stoltur af þeim. Það er afstæðið sér frábærlega, unnið hrikalega vel í sínum málum og bætt sér heilmikið og þeir eru svo sannlega skilið að vera tvöfaldir ísmeistarar og tvöfaldir meistarar. Og þú mætir á lokaleikin í bikarúrslit og setur bara útileikmann í markið þegar markmannsvandarum og það listist nú aldrei vel. Já, ég held að við höfum treyst nánast öllum hópnum til þess að gera þetta sko, því að þetta er bara svo flott að stelpum þær hefðu bara allar geta gert nánast allar stöðunar á vellinum og þeim langaði svo mikið að vinna og það voru tilbúin að leggja svo mikið á sig og þær voru alltaf að fara að vinna þennan leik. Andrea hafði hæst og bauð sig mest fram og hún fekk það sem hún vildi og hún stóð sér alltaf geggjað. Það reyndar handleggsbrotnaði uppbytun en spilaði samt eins og jaxl og kláraði þetta bara geggjað vel. Þetta er nagli. Donni, nú er það loka leikurinn á morgun á móti FH og þar er þessi stóri leikur. Fer bikarinn á loft hér eða þar? Já, hann fer á loft hér, það er planið. Við erum að stefna þessi allt sumar að eiga möguleika á því að tryggja ykkur Íslandsmeistaratitil og það er bara að koma að því, við eigum möguleika á því á okkar heimavelli og það verður bara allt gefið í leikinn og svo bara sjá hvað gerist. Donni, ég var að rifja þá upp við Andreu og Söndru Maríu áðan að þegar að titilinn fór á loft eða bikarinn fór á loft 2012 þá voru rúmlega 1000 manns á vellinum stúkan alveg smekkfull, frítt á leikinn á morgun. Þú vildi fá 3000 manns, er það ennþá stefnan? Já, sjálfsögðu, við erum fór 3000 plus. Ég vona bara að verði alveg stútfullt að fólki. Ég meina ef það er eitthvað tíma ástæða til að mæta þá er á núna. Ef það er eitthvað búið að vera umræðum tímasetninguna og svo framvegis, en það er nú flestir búin að vinna klukkan 4 og þeir sem eru ekki búin að vinna, þeir hljóta að fá bara frí aðeins fyrir og við erum með fullt af fyrirtækjum að baka okkur og allavega þau fyrirtæki hljóta þá að gefa sínu fólki tíma til þess að komast á leikinn. Ég gerir fastlara fyrir því að það verður bara fullt af fólki og hvort sem verður 3000 eða 4000 eða meira, það verður bara spennandi að sjá og ég skora á alla með þetta. Þakka fyrir að taka með spurningur. Það er einmitt átt að snúast þetta. Það er náttúrulega algjörlega magnað hversu mörg fyrirtæki taka þátt í að bjóða á leikir og þau náttúrulega vonandi gefa sínu fólki líka frí eða möguleika á því að fara á leikinn. Já, ég held að það einmitt að væri svona staðistæði í þessu öllu saman, staðistæði styrkurinn að gefa þeim svo fríið sko, því að það skiptir svo svakalega miklu máli. Við erum á toppnum að stórum hluta, kannski öllum hluta, en stórum hluta til vegna þess að við höfum haft langbesta stuðninginn í sumar og heimavöllurinn okkar hefur verið hann hefur bara verið ótrúlega flottur. Við erum búin að gera 1 jafntefli á heimavöllin og vinna rest og það er náttúrulega bara eitthvað sem er alveg geggjað og er að gera rosa mikið fyrir okkur og það þarf svo gjörsamlega að halda á morgun því að morgun mætum við lið sem við lentum í hvað mestu basli með í sumar. Það er að segja fyrir þau sem við töpum fyrir. Það lentum við svo mest að fara erfiðasti leikurinn í sumar, stærstu leiti, fengum fæst færin í þeim leik. Þannig ég gerir ráð fyrir því að það verður bara bilað erfiður leikur á morgun, þannig að við þurfum ennþá meira á fólkinu að halda. Og það er náttúrulega, FH er náttúrulega að koma úr sigurleik í síðustu umferð sem var á móti Valsmönnum sem eru feikna sterkt lið, þannig að það segir nú eitthvað til getu þeirra. Já, klárlega, engin spurning og FH liður náttúrulega búið að breyta taktík. Fyrsta skiptið sem það breyta taktík var í síðasta leik og það virkaði bara rosalega vel fyrir þeir og það er bara, FH liði virkaði mjög þétt, Valsliði fekk 3 tækifæri í öllum leiknum og það er líklega fæstu færi sem Valsliðið hefur fengið í allt sumar og en samanskapið fekk FH nú ekki eitt einasta færi þó þeir hefur fengið skoru 2 mörk en þú veist það er bara verður alveg dauð og djöfull undir það því að það náttúrulega að fara að gefa allt í þetta, það ætla ekki að gefa okkur eitt og ef að stelpurnar mæti ekki að krafti í okkar leikmenn þá bara töpum við á morgun en það er nú ekki planið og við ætlum ég veit að stelpurnar mæta brjálaðar og þeim langar rosalega mikið til þess að vera Íslandsmeistarar á heimavelli og ég gerir fastlega ráð fyrir því að þær mæti dýr vittlausar og klári þetta verkefni eins og alvöru íþróttamenn. Það er náttúrulega eins og oft komið inn og það er kalt á toppnum og það er náttúrulega búin að vera þarna uppi í kuldanum í allt sumar og það er náttúrulega engin ástæða til þess að fara að breyta út á vinnunni í lokaumferðinni. Nei, það er engin ástæða til þess. Við ætlum bara
spila okkar leik og gefa allt í þetta og vonandi fá fólki með okkur og þá munum við eiga bara frábæran dag á morgun. En eins og ég hef sagt svo áður svo mörgum viðtölum þegar það er búið að náttúrulega afskrifa þetta mót hérna fyrir svona 10 fyrir síðan, þá vorum við náttúrulega búin að vinna mótið. Það er svo miklu auðveldur að klúra þessu öllu saman heldur en að klára þetta. Og það er bara ennþá rauninni staðreyndin, að það er bara mjög auðveldur að klúra þessu heldur en að klára þetta. En stelpurnar þurfa að leggja gríðarlega mikla vinna á sig og þær munu gera það, trú ég, og þá geta þær unnið leikinn og klára verkefnið. Það kannski hjálpar þeim núna til að gíra sig upp að þær töpuðu í roki og rigningu í Grindavík, þar sem var nú ekki spilaðar áferðarfallegu bolti á hvoru liði. Þannig að það hlýtur að gera þær enn fyrstar í það að hungraðir í það að vilja landa sigri í lokaleiknum. Já, það ætti að gera það. Það var algjört högg í magann að klára ekki þannig leik því að þær voru alveg tilbúinir í leikinn og vissu nákvæmlega hvað ætlaði að gera og Grindavík skoraði úr öllum atriðum sem við vissum að þær myndu gera. Það er að segja að við vissum að þær væri að fara þessar leiðir í 8 okkar marki. Við náðum bara ekki komast í veg fyrir það og náðum bara ekki nýta færið. Við höfum að vinna leiki þess að við skorum 2 mörk. Við höfum bara ekki að fá okkur 3 mörk. Það finnst mér alveg umöðlegt en klárlega eins og þú segir, við töpuðum móti IBVF á sínum tíma og svörum því vel með góðum stýri á móti Stjörnunni og töpuðum fyrir Grindavík núna og ég ætlast til þess að liðið svari því almennilega aftur. Og það er sæmileg staða á hópnum, allar stelpurnar klára? Aldrei verið betri og hún er bara nákvæmlega þannig. Það mun enginn einu sinni þora að kvarta því að það vil allir taka þátt í þessu leik, það er engin spurning. Þetta er leikurinn sem er að bíða eftir og ég meina fyrir Íslandsmótið við höfum vitað það að við varum að fara að spila úrslitaleik Íslandsmeistaratitil á okkar heimavelli í síðustu umferð, þá hefði allir verið gríðarlega ánægðir með það og þannig að það er kannski svona líka fínt að vita það þá að stelpurnar er náttúrulega búnir að eiga frábært sumar og það verður ekkert aðeins tekið. Þau búnir að bæta sig heilmikið sem lið, sem einstaklingarlið og búin að vera bara að spila glimrandi flottan fótbolta í allt sumar og það má aldrei taka neitt að þeim. En nú er bara að klára verkefnið og klára það með sæmd því að það geta það svo sannlega og eiga skilið. Þannig að við ætlum að fagna alveg fram eftir kvöldi á morgun. Þannig að við í síðasta leik voru 720 manns og við viljum að minnstakosti tvöfalda, helst þrefalda eða meira. Já, ég vil 3000 manns, við viljum fá 3000 manns. Ég sé enga ástæðu til okkur það ætti ekki að vera hægt. Ég held að sé 18.000 manns held ég að fara rétt með hérna á Akureyrarssvæðinu og við erum Þór og við erum Káa og við erum sameiningartákni samfélagsins og Eyjafjarðar líklega bara. Þannig ég sé enga ástæðu til þess að fólk ætti ekki að mæta á völlin því að það er ekkert skemmtilegra heldur en að vera bara saman í stúkunni og syngja og tralla og vonandi bara fagna því að þó að allir gerir ráð fyrir því að við vinnum leikinn þá er þetta virkilega erfiður leikur og það er mjög mikið undir og það verður gríðarleg barátta á vellinum og það geti bara skipt sköpum þennan 1 eða 2 stuðningsmenn sem að mæta því að það geti bara fleytt okkur áfram og við erum Íslandsmeistarar og samfélagið í heild sinni á stóran þátt í því þá. Við höfum ofsagt það í sumar og við segjum það enn og aftur. Þetta lið er náttúrulega langmest og stolt okkar Akureyri eins og búið að vera að spila í sumar og eins og staðinn sín í dag og við ætlum okkur að fagna gríðarlega morgun. Hvað sem áhörður eru 1000 eða 3000 eða 8000? Engin spurning, við munum alltaf fagna og við munum alltaf fagna bara frábæru sumri því að þetta er búið að vera frábært sumar og við ætlum að reyna að enda það eins jákvæðum nótum á mögulegt er og væri bara geggjað og ég bara skora í beint í myndavélina að mættu á leikinn og taktu 7-8 með þér og þá verður þetta geggja partí. Tonni, gangi ykkur vel. Takk. Ekki bara sáttur, heldur himinlifandi á dekkjum frá Yokohama. Þú fær Yokohama dekkin hjá Dekkjahöllinni og á dekkjahöllin.is.